Да, да. Вай сарахь дара, хаза дукха дара. ХьацӀа, дӀацӀа. Муьлхачу метта ю, Муса, гуш чаниг? БМП ю. Охьаюьйцуш. Охьаюьйцуш, най, охьабиссина. Я, куьйгу. Я, да, корона охьаюьйцуш, дӀакъовлуш бу те? Я, ца думать, да. Снайпер кхочур ю? Ара, яц. Яций? Новкъа дӀа хьийзина и да? Новкъа буй некъ? Я, ма хьакхор бу. О, ши БМП да, БТР ю. Юкъа БТР ю, ши хьалха я БМП ю. Корона охьаюьйцуш шен дӀакъовлург. Оцу чуьра цӀе. Муса. ХӀокху бан, нахана хӀун хаьа. Так, цӀога хьатирзина чу бе, гӀовгӀа ца хеза бах машен. Юмуш, муха кхуза. ХӀун охьаюьйлелла? Охьаюьйлелли? Ца, ши. Ва и вуй, вуй, вуй. Охьаюьйлелли? ОхьайогӀа. Разведка де яй. Кхо БМП. Позиция шуна лоцу. До, до, тутан хуй хьовсийша. Курс до. Позиция. О, хьалбоху, хӀун боху, я со. А, о, я ала боху. О, я варда чийси. А ну-ка. Хей, даже вёл чай ючу. Что тяну? Ва я, ва. Ва я, вар, шим, разведка. Итак, вайтник со ворон сан хаичи. Шира хьалва ю. Царна вайн гина дукха дуй? Муса. Иштта хӀу догӀа, гезинчу вогӀан дац? Ац. Мичахь хьийза ду вертолёт? ГӀортор тӀехь хьийза дуй? До, это, мы. Терп хали? Класс. ХӀокхунах боккха ву, боккха ву. ДогӀа ву. Ва юрт чу дуьйна вай? ЦӀонта чу яц яц аьлла? Такбир. Такбир. Эй, кӀентий, окоп ша, окоп ша. Корреспондент бен вошан, окоп яхуна. Мича? Мича, дов цӀена бухи бай? Рамзан, Ахмед, мича, ай. Дуьхьал сион яьккхина. Эй, хӀокху вихилуш до, хӀокху мо. А? Доккха яги? Хороший обстреливали, честно, нема тем. Обстрел, да. Да, да, обстрел делаем. ХӀокху бигра яхна, сан мет хӀокху яхна, хӀокху. Обстрел иша, хӀокху юкъ. Обстрел иша, хӀусни мастий да уля, хӀокху. ЮртагӀа. ХӀокху аса чу ван ордаш бет хи чахир бай. ХӀокху бет а ехна си. Не, ну ехна, хочет, что бизнес, хи чахир бай. А хо ду, Иди. Го. Шена гар, хӀокхунна юха йоккхуш. ХӀокхунна эс, суна юха ма яккха, суна бакарш бегайта бу хӀуммет. Мила бакарш?